Digdi po sa Legazpi, correct me. Pig-in kaminar kan Commission on Elections o COMELEC ang mga kandidato para sa 2025 midterm elections na gumamit in mga eco-friendly asin recyclable materials para sa indang mga campaign asin election paraphernalia. Sigun kay Attorney Maria Aurea Bobunaw, ang Provincial Election Supervisor kan COMELEC Albay, pinakamayor na obheto ninda iyo ang maprotehiran ang kapalibutan. Kabali sa mga campaign materials na pigbubusol kan ahensya iyo ang mga gibo sa tela, karton o iba pang recyclable materials. Sa lahat po ng mga aspirante dito po sa Albay na magiging kandidato sa March 28, kayo po ay iniinganyo ng COMELEC Albay na gamitin po ang mga biodegradable materials sa inyong mga campaign paraphernalia kasi pinagbabawal na po ng COMELEC ang single use of plastic. So it is considered an illegal campaign paraphernalia. So sana po makiisa tayo sa pangangalaga sa ating kalikasan, gumamit tayo ng sustainable, environmental friendly materials sa ating mga campaign posters and materials. Katakod kay ni mas papakusugon mandaan nindaan sa indang Operation Baklas na madurar ni Nobentang Aldaw. Pebrero 11 kan puunan ini para sa senatoriables asin party list asin madurar sundo Mayo 10. Masikad naman na nasabing operasyon para sa local candidates sa Marso 28 sundo Mayo 10. 90 days na lang tapos ng election. Isipon ta po na lahat po gabus po kita na maboroto kay puhan pag atid-atidon ta na ang mga kandidato. Ilingon ta po kung sisi ang makakatabang sa to na iuman lang po ang obheto ta na makakuaki kandidatong the best na ma-serbisyo sa Albay sa indong mga munisipyo. So sana po maging proud kita, di kita mag-ako ka mga nagpepresyon nga vote buying dahil pag day mo po na ang pag kinuha mo po ang kwartangan, pag dinivide mo po sa aldaw na maserbisyo sinda, dihado ka po. Asigurasyon man kan COMELEC Albay na kasaro sinda sa mga nagbubusol para sa patas, matuninong, asin matrayumpong pirilian sa paabuto na eleksyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angie Dagta. Sisay ang pangaran.